Bibando den hustisia sosial, amor, pas, goso i trankilidat? Sintonisá tur djaweps anochi di shetor pa ochor na Delta 92.7 FM ku Romeo Tur i Hugh Lopez pa logra e viktoria den un era nobo ku abo, ami, nos meresé. E oyente bonochi. Ata nos bek aki den un era nobo pa Kòrsou huntu ku abo. Awe promé di ougùstùs 2024, programa number 271. Promé di ougùstùs 2024, programa number 271, un era nobo pa Kòrsou huntu ku abo. Pues, e era nobo ta nos tur tin ku drenta den. Nos tur mester ta den. Nos tur mester ta huntu den e era nobo pa nos por drecha, koregí e loke ta bayendo malu na Kòrsou aki. Un saludo pa Peggy Jordan, Lydia Lond i tambe pa Hubert Scherptong. Nos komende di papiando ku Romeo ku Lydia Lond tambe ta un amigo di infansia di Romeo Tur. Pero los for di esei, un saludo p'e tambe i nos ta sigui dal bai. Na promé lugá nos tin ku kuminsá papia riba un par di kos ku sosodé kaminda nos ta mira ku pa nos drecha nos kas, nos mester bini huntu den e kas pa nos por drecha e kas. Ta meskos ta konta pa nos pais. Si nos ta den nos pais, nos mester bini huntu pa drecha e kosnan ku ta bayendo robes den nos pais. I no ta un hende òf un grupito so mester hasié. Ta nos tur mester yuda pa drecha. Anto einan nos ta. Ta p'esei nos ta papiando kada biaha di un era nobo i si nos ke bai e era nobo, ta huntu nos tin ku bai. Huntu nos tin ku drecha, pone òrdu riba na na den ka den situashonnan ku nos ta den pa nos por logra un mihó Kòrsou. Anto nos ta bisa, Pakiko bo tin ku reklamá, protestá, despues ku e desishonnan kai? Pakiko nos no por antisipá i pone e puntonan kaminda no por tuma desishon sin nos a nos ta tin e partisipashon ku nos huntu a traha riba un desishon pa esei tuma lugá? Anto esei nos tin ku hasi. Promé, pone tur e kosnan, antisipá e kosnan. Anto pa hasi esaki nos mester bini huntu pa nos por traha, pa nos por koregí, pa nos por drecha tur e kosnan. I ora nos ke drecha, nos tin ku kuminsá na nos mes promé. Ta nos mester drecha nos mes pa nos por drecha otro. Anto meskos nos ta papia siman pasá, siman pasá a ninga pa niun hende drenta na kranshi. Prensa a wòrdu ningá pa drenta, pero prensa ta te eerste man eerste rei pa nan publiká, pa nan hasi algu ku eigentlik no ta tin mester. Ta tur dia hende ta kasa tòg? O pakiko bo mester tei? Nan ninga bo, pero tòg bo bai pa hasi algu grandi, un kos ku no mester ta grandi. Nos pueblo, despues ku a tuma desishon, nos a kuminsá grita, protestá i tur e kosnan ei. No ta na nodi. Bo haña e oportunidat promé, bo no hasi nada. Kende ta mosterd na de maaltijd i hopi hende kuminsá usa e palabra mosterd na de maaltijd. Pasobra ta despues kosnan ta tuma lugá. Meskos na Venezuela. Nos no a uni, nos no a purba di uni pa nos por drecha e pais. Awor despues ku desishon a kai, malu òf bon, tur hende a kuminsá protestá, protestá. Awor bo ta lat. Bo tin ku kuminsá hasi e kosnan aki promé. Bo mester antisipá e kosnan aki promé. Zaira Koster, bo nochi. Danki pa bo sintonia. Anto esei nos tin ku hasi. Tin un elekshon dia binti di otro aña, mart. Yanüari mester entregá lista. Anto nos mester prepará nos mes pa e elekshon ei. Nos mester prepará pa no despues bini pa papia riba fraude, papia riba yen kos ku ta sosodé kaminda promé ku esei por a hasi òf tuma tur e desishonnan pa logra yega mentalmente, físikamente i tur e mentenan ei pa nos por logra. Ta p'esei nos ta papiando riba e mente ku nos tin ku kambia, e mentalidat ku nos tin ku kambia. No laga promesanan falsu dominá nos. No laga pèchi ku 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 flanèl, ku kuminda, ku sèn mal nos. No, nos tin ku prepará i pasá. Si nos ke un bon gobernashon, nos mester ta ekselente i nos mester ta bon informá, nos mester ta bon eduká i nos mester skohe Esunnan ku en bèrdat nos ta kere ku por representá nos. Anto esei nos tin ku hasi promé ku e desishonnan kai, promé ku e elekshon aki kai. Anto esei nos tin ku hasi. Ta p'esei nos ta papiando riba tur e kosnan aki. Riba esei nos ta papiando riba den plenchi tambe. Aki rato nos ta bin mas profundo kiko nos ta bai hasi den plenchi djasabra awor na Marshe di Brievengat. Na Marshe di Brievengat nos lo kuminsá ku un kurso di ortografia, nos papiamentu, pa nos papiamentu. I naturalmente kon ta papia etc. Pero esei nos ta bin bek aki ratu ora nos papia riba e loke nos ta papiando riba dje tur siman, e union ku nos mester. Anto riba esei m'a bini ku un par di versíkulo ku ta duna nos e direkshon ei. Anto un di nan ta bisa, Esnan ku ta skohí pa Dios bisti un kurason di kompashon, kariño, humildat, mansedumbre i pasenshi. Soportá i pordoná otro, i si un di boso tin un keho kontra di un otro, meskos ku Señor a pordoná boso, boso tambe mester hasi esaki pa esunnan ku ta hasiendo malu kontra bo. Ademas di tur e kosnan aki, bisti amor ku ta e laso perfekto di unidat. Pues, e loke nos a pone komo fundeshi ta amor i union, amor pa otro, union bou di otro. Anto e ta bin bèk aki. Nos ke papia solamente kosnan bon, nos no ke papia kosnan malu, nos no ke kritiká. Nos ke bisa e bèrdat i e kosnan bon ku mester tuma lugá. Ta p'esei nos mester bini huntu den amor i den i bou di unidat, bou di union, pa nos por logra un mihó gobernashon otro aña. E otro ta ku tubia nos ta papia riba e mesun kos. No laga di asistí na nos reunionnan manera ta kustumber di algun. Ta algun so ta bini huntu. Ma enkurashá otro, i muchu mas ora boso mira ku e dia ta yegando serka. Ta loke nos ta papia awor ei. E dia ta yegando serka, i nos mester bini huntu pa nos por koregí i drecha e loke ta bayendo malu den nos pais. Si nos no bini huntu, naturalmente no por drecha nada. I nos no por hasi nada. I pa nos bai kritiká despues di elekshon, anto yora nos ta hopi lat. Manera nan ta bisa na hulandes, rijkelijk te laat. Mosterd na de maaltijd. Loke bo mester hasi promé, esei nos tin ku hasi. Anto despues nos ta mira kiko ta sosodé si e kos no sosodé manera nos ke. Pasobra ta nos tin ku tuma e desishon, nos huntu tin ku hasi tur e kosnan aki. No laga pa un grupito òf un par di hende so hasi grita grita, bin ku promesa falsu, anto nan ta esuna ku ta disidí pa abo despues. Òf abo ta laga nan disidí pa abo despues. Anto esei nos no ke, nos no ke tolerá. Nos no ke lo, nos no ke pa esei sosodé. Nos ke duna partisipashon. Nos ke pa nos tur huntu bini ku idea, proposishon ku un mente habrí pa nos por ku ku honestamente pa nos por logra huntu tuma tur desishon ku mester wòrdu tumá. Esei ta puntonan ku nos ke trese komo introdukshon, mustrando ku union ta hasi forsa, mustrando ku ta amor i union nos mester pa huntu nos tuma tur desishon ku tin. Ta p'esei awor aki nos nos for di kuminsamentu un par di siman pasá nos a papia riba e plannan ku nos tin pa abo. Ku nos a presentá e un seri awe ta di seis di seis programa riba e plannan. Nos a pidi, nos a bai den plenchi, nos a bai den diferente kaminda pa bini ku plannan. Awor si niun hende no ke bin ku plan, nos si tin plan, nos ta presentá e plannan. Anto ora nos presentá e plannan ku nos tin, nos por Abo, ami, nos tur por tin e partisipashon pa nos por kanfiá aki, kanfiá aya, aya, drecha, koregí, pa nos huntu yega na e desishon, e solushon ku nos tur por para tras di dje. Anto ta esei ta loke nos ke hasi. Tur hende, duna tur hende e partisipashon nesesario pa huntu nos tuma tur desishon al kaso i pa nos tur por para tras di tur e desishonnan ku huntu nos tur a tuma. Norby Willem, E kara no ta riba mi. Si, of e loke ami tin. Wak si ta bon. Danki Norwin. Si ta Norwin Willem di Boneiru, un amigu bieu. I Boneiru a pasa den. Boneiru a pasa den. I nos tin e oportunidat pa nos no pasa den loke Boneiru a pasa. Nos tin e oportunidat pa nos tuma e desishonnan ku mester wòrdu tuma, ku nos mester tuma. Pabia papia el e bon papiamentu. Pues, awe, e plannan ku nos tin pa abo, number seis, nos no ta bai den profundidat riba e plannan, pero nos ta papia riba nan, i awe nos ta papia riba e union ku nos ta bogando p'e, e union ku nos mester tin na Kòrsou aki pa huntu nos tuma tur e desishonnan. I esei ta e pensamentu ku nos tin su tras, den union. Huntu, nos tur huntu pa nos por bai dilanti. Pues nos ta bai e break awor aki y nos lo bin bek. Eh, danki. Prome, prome ke break, un momento. Margriet Telfer, the man from God di Conradus di Filipinas. Norby Willem, nos a bisa awor e kaba. Y Zaira Koster tambe. Bo nochi, danki pa bosnan sintonia. Y nos ta bai e break y despues di e break nos ta yama bo nochi tambe na Romeo cu tey cu e tambe ta bin den picture un djis aki pa trece e puntonan cu nos a palabra riba e parti di union cu nos tin pa abo awe. Nos ta bai e break y nos ta bin bek un djis aki. Yunan di Dios, skucha sonido dje kachu. Dios ta Bo ta skuchando Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos ta den un lucha, un bataya konstante, pero nos sa sigur ku e resultado di nos bataya lo ta viktoria! Danki Durley. Romeo, bo nochi. Mi a yama bo bonochi ora e kaba, pero bonochi no sea atrobe. Den un diálogo pa nos por presentá nos puntonan, sperando tambe ku oyentenan tambe lo por yama, pero lòs for di esei den Plenchi tambe nos ta trese tur e puntonan aki pa nos por presentá, partisipá, haña partisipashon pa nos por logra yega na e puntonan ku nos mester yega n'e. Ku e meta ku nos tin su tras. Pues, awe nos ta papiando riba union òf den union i Romeo, dal bai, dal bai. Enton nos ta presentá despues e otro partinan pa Bon, agrega. un felis anochi pa bo tambe Hug i un felis anochi pa tur nos radio i teleeskuchanan na tur parti mundu ku nan por ta. Mi no ta bai manera kustumber menshoná tur pasobra mi ta kapá lubidá nan. Tur esnan ku nos ta mira riba e lista largu ei i tur esnan ku ta den sintonia i esnan ku lo bin den sintonia un felis anochi un abraso pa bosan tur. Bon bini den programa. I Hugo Lopez a kuminá mi i bole kuminá mi i sigui kuminá mi wak ami a kustumá kesei kaba i Hugo Lopez a hasi mi kòrda Afrika un tiki pasobra na Afrika ta e kustumber di kumindá un hende, keda kumind'é, kumind'é, puntr'é konta ku su famia, konta ku e yunan, konta ku ken, konta ku ken, promé ku bo yega al kaso. Dus, I mi ta no pre. kontentu ku bo t'ei, ta p'esei tambe, no? Tambe por ta ta un forma, i por ta tambe p'esei na Afrika ta e kustumber di. Foral e e mende mandingo i e fulaninan di hasi esei, nan ta keda kuminda bo, kuminda bo, kuminda bo, kuminda bo, puntra bo pa famia, pa yu, pa tanta, tio, primu, kachó, henter famia, promé ku splika bo òf bin al kaso. Al kaso den e kaso aki ta ku mi a tres tende Hugo Lopez papia di elekshon maart 2024, 25 sorry, masha bunita, pero mi ta kere ku e elekshon ei ta mará na sierto kondishon. E kondishonnan ta dos, pa nos tin orde op zaken, pa nos tin nos zakennan op orde. Hug a papia di plannan, plannan masha bunita. Actualmente tin orde sigur. Den nos pais aki tin orde sigur. Mi ta garantisa bo cu tin orde sigur y mi no ta bay na menciona e ordenan, pero lo mi formula nan den un simpel palabra cu ta un wanorde tin actualmente den nos pais. Loke mester pasa ta, of esey ta pa falta di comunica prome cu haci. Era nobo, nos ta papiando di un era nobo, ta basá riba komuniká, partisipá òf partisipashon promé ku nos hasi pasobra sin eksepshon nos tur huntu mester hasié pa trese i tin òrde òp sake pa nos tin nos zakennan òp òrde. Esei ta mi introdukshon kòrtiku na e. Tema i tópiko di awe i mi ta kere nos lo sigui elaborá un poko mas den ekstenso riba e partinan aki den diferente ángulo, aspekto, etc. Mi ta kere ta bon pa si no ta muchu kla lokual ku mi a splika, e lianan ta habrí manera kustumber. Mi no sa kòrda sifra, dus Hugo lo divulgá e number di kontakto ku por yama drenta partisipá live den e programa aki, pasó ta un programa no di Hugo Lopez ku Romeo Tur so, pero di nos tur. Den Plenchi tambe. No ta un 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 happening um na mi bis'e e palabra bruto populista of ke hasi leuk, hasi pret di ami ku Huug Lopez. No. E ta destiná i diseñá pa partisipashon. Partisipashon hustamente den kuadro di ku nos tur huntu ta diseñá un plan pa ehekutá despues di elekshon. Si nos gana elekshon, pèrdè elekshon o whatever, echo ta pa tin orde op zaken i zaken op orde, nos tur ku ta biba den e pais aki mester partisipá den e kambionan ku ta tantu nesesario pa kaba ku e wanorde ku tin awor aki, pa e no sigui desaroyá, pasobra ta pió so e por bira. Nos sa i nos a sinti e efektonan kaba, gasolin ta bira karu, koriente, wat e, tur e bainanan ei. I Aqualectra ta sigui fiesta manera ke ta kita koriente, buta koriente, bla bla bla. No, tur e konei mester ruim nan op, stop di priminti hende ku ku kosnan manera refineria ta bai habri paso ta mentira, nos tin ku stop ki konei i kuminsá mira realidat. I nos tin ku mira realidat di nos pais pa nos por drecha e kosnan ku mester drecha. Einan mi ta kere nos tur huntu mester ta i einan nos tur huntu mester bai. I atrobe e famoso dicho, Nos no por lucha pa bo sin abo. Nos no por drecha e pais aki sin participacion di tur hende. I ami ta mira mi pais den futuro cercano Komo un kuwei chikí den Karibe. Einan ami ta mira e e vishon ei klaramente i mi ta mira kon ta buska manera di kibra, bati kibra e kos ei, hinka nos pais den debe innesesario. Mi no tin mester menshoná nan Enia, Giro ba Ennio, tur e bada-badanan ei rondó di nan ta un smokescreen Pa kita nos fe i nos destino. Pero nos destino ta diseñá pa Dios i niun hende no por kit'é. Amen, amen. Amen. Sigui numa. Bo a kaba? Mi ta traha espasio pa bo sigui. No, no, mi a bisa amen pasobra mi ta kompletamente di akuerdo ku bo. Mi sa esei, anto p'esei mi ta. En berdad nan ta haciendo hopi cos pa nos sigui bringa cu otro, dividi nos pa e grupito sigui haci loke nan ta haña ta bon. Ta p'esei nos ta papiando, manera Romeo a bisa corectamente, ta huntu nos tin cu hacié. Nos tur mester bini huntu pa nos deliñá e direkshon pa nos pais. Anto aki nos ora nos papia di union nos ta papia e relashon di konfiansa ku nos mester tin pa ku otro. Sin un agenda skondí pa en bèrdat nos por hasi e kosnan trese òrdu den e wanorde, manera Romeo a bisa korektamente. Ta hopi wanorde nos tin aki riba nan i nos mester pone orde op zaken, pero ta huntu so nos por hasi esaki. Mi kier invita Chris, Chris de Palm ku Mila Doroteo, danki pa bosnan sintonia tambe. I e number ku Romeo no a bisa awor ei ta tres bia ocho sero dos sero sero. Si bo ke partisipá, bo ke drenta den e kòmbersashon aki, bo ta bon bini. Nos no ta kore ku bo, nos no ta obligá bo, pero ta keda na abo si abo ke drenta si òf no pa trese bo pensamentu. I nos ta habrí, nos ta habrí pa tur inyekshon, pa tur informashon, pa tur kos ku ta ku bosnan ku abo ke trese dilanti, e ta wèlkòm, bon bini, ta papia, nos tin ku papia den un diálogo pa nos wak kon nos ta fit tur e kosnan den otro, kon nos ta hinka tur kos den otro pa nos por logra. I manera nos ta bisa, si nos hasi, si nos hasi, si no hasi algu, si no hasi algu, nada no ta kambia. Òf, den otro palabra, si hasi nada, nada ta kambia. Atras so nos ta bai. Como di? Atras so nos ta bai. Atras so nos ta bai. Manera nan ta bisa, stilstand is achteruitgang. Of manera mi a tende un par di dia pasá papiamentu kaminda bisa, awa pará ta bomba. Ku ta bèrdat. Kuen si nos keda pará un kaminda, òf nos ta bai atras òf nos ta bomba. Anto nos mester ta revolucionario, evolucionario, pa nos por haci, pa nos por bin cu cambionan, pa drecha, pa coregi, pa bay dilanti y no keda atras y no keda sinta sin haci nada. Ta p'esey nos ta papiando riba bini hunto pa nos sa di otro, nos mester bini hunto pa haci e cambionan cu nos mester yega n'e. Anto tin hopi cos cu nos por cambia, pero nos tin cu cuminsa na nos mes. Anto nos ta bisa, manera tambe ta pará den Skritura, Kaminda dos òf mas bini huntu den Su nòmber, einan E ta. Pasobra e ora ei nos ta bini huntu den bondat. Pasobra tin e otro parti tambe, bo por bini huntu i hasi kos malu. Bo por bini huntu i hasi kos bon. Pero ora bo hasi kos bon, bon bon lo bin bek pa bo. Bo hasi malu, malu ta bin bek pa bo. Pero abo, nos, no ke kos malu, nos ke kos bon. Anto ora nos ta kòrda bek riba Babilonia. Babilonia, nan a bini huntu, bèrdat, nan a bini huntu, pero pa nan hasi kos malu. Na Jeriko, nan a bini huntu pa nan hasi kos bon. Einan. Manera ta para skibí, Dios tabata huntu ku e e pueblo. Anto dor di esei kos a bai bon huntu. I na Babilonia, nan a bini huntu pero sin Dios, hasiendo malu, ku un intenshon mal malu. Anto dor di esei lo wòrdu kibrá. I dor di esei nos tambe ta dividí, nos tambe ta desuní, nos tambe ta kibrá akinan. Anto akinan nos por papia riba diferente kos. Por ehèmpel, por ehèmpel, si nos papia riba sindikalismo, Frankie Lopez, bo nochi, danki pa bo sintonia. Sindikalismo, den polis nos tin komo tres, kuater sindikato den polis, den enseñansa nos tin kuater, sinku sindikato. Anto tur ta bringando pa mesun kos òf bringando kontra di otro? Esei ta e problema. Nos ta bringando pa e mesun kos pero kontra di otro. Anto esei ta insólito, tòg? No por. Unda e union ta keda pa nos por logra representá dignamente nos miembronan? Anto esei ta e punto ku nos mester tin. Union, union, union. Esei ta hasi forsa. Pero ora nos kada un ta kohe un direkshon pa bai, Nos no ta yega serka otro, nos ta bai leu, mas leu for di otro. Anto esaki nos ta mira den sindikalismo, nos ta mir'e den iglesia òf pastornan, nos ta mir'e den lidernan, nos ta mir'e hopi kaminda ku grupitonan ke hasi, anto nan ta bringa kontra di otro, bai for di otro. Na lugá di nan sinta na mesa, papia, saka e diferensianan, yega na un pensamentu. I ta esei Romeo a papia wor e ora el a trese su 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 puntonan. El a papia riba e kosnan aki. Anto nos no mester deskuidá e kosnan aki. Nos no mester pone e kosnan aki un banda. Nos mester pone nos mes un banda pa e ko e kousa nos bringa p'e, pa e kousa nos lucha p'e. I e kousa aki E kousa ku nos ta bezig kuné ta pa nos ta independiente, pa nos por disidí den nos mes kas kiko nos ta hasi i no laga otronan bin disidí pa nos. Anto manera Romeo ter a bisa dilanti e asuntu di Kuwait ku nos ta akinan den Karibe ta un bèrdat. Pero Hulanda no ke. Hulanda no ke los laga nos los, pasobra Hulanda tambe ta as riba e kos ku ta di nos. Nos kos Hulanda ta as riba dje. Anto e ta pone nos bringa ku otro pa e logra haña e kosnan aki. E ta esei Romeo a trese dilanti awor ei. Bo sa, Huig Lopez. Dal bai, dal bai, dal bai. Ku pa straño ku bo sona, ayera mi a bishita un iglesia i esun ku a hiba e palabra, e tópiko tabata sumamente interesante. Dikon? Paso el a bisa, el a habri su introdukshon bisando ku ku Skritura ku Kristu a bisa ku e lo bin kinan, esta akinan refiriendo na mundu, pa hasi lokual ku e ke. No, el a bini pa hasi boluntat di su Tata. I su Tata ta Dios. I si nos tin ku kere e, no e Palabra, e Skritura, pero si nos tin ku kere, man'e un famoso polítiko ta bisa ku bos di pueblo ta bos di Dios, anteorei Dios tin ku laga su palabra resoná. Bèrdat? Pa mi sa ki ta su boluntat, ki ta su lokual ku e ke, e tin ku laga su bos resoná. Mi ke simplifiká e asuntu ei. Mi ta kòrda dia mi tabata mas hóben, mi ta hóben ainda, pero dia mi tabata mas hóben, mucha, mi mama tabata manda mi tienda. E ta bisa mi bo ta bai tienda seka Marita, mama di nos bon amigu Robert Strix. Bo ta bai tienda, bo ta bai buska tal, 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 tal kos, e ta na bo e sèn, pero semper òf ratu ratu den bo kabes bo ta bisa, pero mi por kumpra un tiki mangel? Ami ta gusta te awe, mi gusta prei muchu nes, sin fin. Dus mi ta bisa, ok, mi por kumpra maske ta un repi, un pida òf un un pipita di prei muchu nes, nan mi fe djis ei. Wak, nos ta papia di obedensia. Kiko lo indusí bo yu di bai hasi lokual ku ba mand'é bai hasi na tienda, por ehèmpel? Kiko? Obedensia, rèspèt, por ta un tiki dependensia tambe, pero en todo kaso e yui, bo ta kere e mayor no sa ku e yui tambe lo ke kumpra un kos p'e, Pero no, e mayor ta bis'é bo ta bai kumpra tal, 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 tal kual kos, trese mi sèn sobrá ba mi. Dus e yui ta bai, e ta obedesé e mayor, e ta hasi lokual ku e mayor a mand'é bai hasi, e ta bin bèk, e ta duna e mayor e lokual ku a mand'é bai kumpra, i e sèn sobrá. Bèrdat? For di esei e mayor por bis'é, Okey, bo ta ke prèmio chines, bo ta ke un mangel, bo ta ke kiami e koe, basuka òf whatever. I bo ta bisa sí. Anteori e rekompensa pa e yu ta esei. Dus e. E mayor ta duna e yu su gana, lokual ku e ke. Mesun kos asini e ta funshoná. Wak, gobièrnu i gobernantenan ta mucho mandá di nos komo pueblo. Nan ta nos yunan i nos ta duna nan un tarea. Bai tienda, bai unda, bai hasi tal kos. Nan no por hinka den nan kabes di, ok, mi ta bai tal kaminda, mi ta bai hasi lokual ku mi haña ta bon. E no ta bai, pasobra resultado ta ku ora bo bin bèk, bo mayor ta wak bo puntra bo. Unda mi kosnan ta? Kiko bo bai hasi? Kiko bo a hasi? I bèrgwensa òf miedu òf sa ku e yu sa ku si el a bai hasi algu na e tienda ku no a mand'é hasi, palu ta hala kuné, ta haña straf òf den otro kaso ta haña sota. Dus mi ta mira e mesun kos. E gobernante ei tin miedu di bin konta bo kiko eigenlijk el a bai hasi i p'esei bo ta haña e konan ku bo ta bisa ei heug tur bia sekretosamente. No, paso nos no manda bo bai hasi e kos ei. Bo por a bai si. Bo por ta tin e inisiativa di bai hasi algu na tinu. Bo bai hasi ku e kèns, bo hasi kos robes, bo tin miedu di bin bisa ami komo mayor kiko bo bai hasi i dikon. Pa miedu di kastigu. Pero bo ta lubidá si nos interpretá bèk na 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 mi bisa palabra di Dios ku Dios ta dje miserikordioso ei ku e ta permití bo peka tur dia. Dikon bo por kometé piká práktikamente eigenlijk sin konsekuensia? No. Bo por kometé piká paskiko? Pasobra Dios ta dje miserikordioso ei ku e ta perdoná bo. Mi ta kòrda un un bon amigu di mi na na Sierra Leone, un hòmber rekete multimilionario, e tin un yu, e tin mas hopi yu, mai 42 yu, ku diferente muhé, kuater muhé, e tin mas hopi yu, ok. Un di e yunan ei, e ta stima e e mucha hòmber ei sin miserikòrdia. Laga nos bisa ta su un di su preti wowonan. Bon, ok. E yui un dia a bin bis'é, pa hasi henter un historia kòrtiku, ku papa mi ke bai Inglatera bai studia. E papa di si, bo ke bai Inglatera di bai studia? E papa a dun'é bintishete mion dòler p'e bai studia. Un mucha ba dun'é bintishete mion dòler. No kre kens, bintishete mion dòler p'e bai studia. E yu ei a yega Inglatera bèrdat. El a hañ'é ku e libertat, e e e ta multimilionario, kiko mucha hòmber bai hasi? Kumpra diskotèk, kumpra Ferrari, kumpra tur sort di kos, bai hasi tur sort di kos liber di studia. Despues manera un tres aña, sèn a kaba kuné, el a bin bèk. El a bin bèk, anto e tin miedu di bai papia ku su tata. Awo, nan sa òf E tambe sa ku mi ku e tata tin un relashon masha masha será ku otro. E tata tabata konsultá mi pa hopi kos, ok, dus el a halá mi un banda un dia, wak un chèns, halá mi un banda e di ku mi, Papia ku mi tata pa mi. Mi di kuné, No. Laga nos tuma e yamada, nos a sigui ki historia. Hallo, hallo, bon nochi. Bon nochi, kon ta ki bida, Bon. señor Lopez, señor tambe den oficina. Mi ta keda dis kòrtiku asina ke wor e meneer a bisa si nos tin un Dios miserikordioso, masha bunita, pero ami sa si ku semper e hendenan ku ta peka, semper ta peka tur dia, semper tin konsekuensia, semper, semper tin konsekuensia, tin be konsekuensia doloroso. Ke men ta importante pa nos tin viktoria riba e parti ei. No pa nos bai peka bisa amu Dios ta miserikordioso, nos por sigui peka. No, no, no. Semper tin konsekuensia. Asta Moises, un gran hòmber, piká ku el a hasi ei a pone ku no a drenta tera primintí. Samson, tur hendenan ei, nan a sufri grave konsekuensia. Ke men Samson, Salomon, tur hendenan ku a hasi asina. Ke men mi no ta mira ku bo ta skapa di piká. Piká ta algu ku ta desastroso. Esei mi ker a bisa. Korekto. Bo tin hopi, bo tin tur rason ku tin riba e parti ei en bèrdat. Ta p'esei, ta p'esei. Ta p'esei nos ta papia riba hasi e kosnan bon. Pa tur kos ku bo hasi malu tin konsekuensia p'e. Awor, enton nos mester bai husga tampoko komo hende. Nos tin ku laga esei den man di Señor tambe. Pero, loke bo ta papiando, en bèrdat bo tin rason. No pasobra Dios ta miserikordioso, nos tin ku bai hasi pa nos por haña Abusá. perdon òf nos No, por no, haña. nos no mester abusá tampoko. Korekto. No ta idea pa bo abusá di e miserikòrdia di Señor. Mi no a menshoná ni papia over di esei i semper mi ta bisa mi no ta pastor, mi no ta religioso, mi no ta niun di eseinan, pero e ta logis si bo hasi bon bo tin un rekompensa i si bo hasi malu tambe bo ta haña bo rekompensa tarde òf trempan. E kastigu di Moises pa su piká ke el a hasi, pa loke sea ke ta, E no hañ'é mesora, el a hañ'é despues. El a haña ku e, manera e meneer ta bisa, ku e no ta tin mag di drenta e tera prometí, ku el a anhelá lucha, hasi su bèst, saka e pueblo for di Egipto, hiba nan. El a yega te na porta, anto Dios di kuné, Te aki bo a yega. Kla, a kaba. Dus pa bin bèk riba e Cuenta di e amigo di mi na Sierra Leone, e muner ei a duna e yu 27 miyon dollar pa e bai studia, e yu a bai Inglatera berdad, yega Inglatera haci tur soort di cos liber di studia, despues un tres aña cuater aña el a bin bek, anto e no por duna e tata cuenta y razon, e tin miedu. E tata ta mir'é, e tata sa bon bon ku e yui no ke sinta kuné, papia kuné. Ok. Dus e yui un un bon chèns el a wak hala mi un banda e di ku mi papia ku mi tata pa mi pa tal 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 motibu. Mi di ku no, no ta mi tata, ta di bo. Dus abo bai sinta papia kuné, wak e ta bisa bo no. No, dit dat, ok. Kuchi kuchi si mi a papia ku e tata over di no lokual ku e yu a konta mi pero e situashon ei. E tata di ku mi, Romeo bo ta kere mi no sa? E yui a bai hasi lokual ku el a kier a hasi, e no studia e el a bin blo bashí bèk. Pero mi no ta bai aserk'é, laga e bin seka ami bin konta mi. Enton nos ta wak ki ta pasa. Mi di kuné okey. Dus m'a partisipá e kos ei na e yu, e yu ni mas kon m'a splik'é, e di ku mi no, mi tata tu, e e hòmber ta un hòmber hopi strèng bèrdat, paso un di su yunan ta tin bronchitis, pero e yui Ta un desaster. E homber a koe e yui mar'é un dia den mondi na un palu. E di kuné si mi bin bek mainta, bo ta na bida, ba skapa. Bo ta morto, danki Dios. Dus e homber ta un homber asina tambe. Dus, ok, final de la kuenta mi a eigenlijk manipulá un situashon ku e dosnan ei mester sinta papia ku otro. E yui ku tur bèrgwensa kiko kiko a bini, el a sinta, el a splika e tata, e tata a sinta skuch'é trankil, rustig. E di kuné ora e yu a kabi kont'é e di awo kiko bo ke awo. E di kuné e ke un chèns mas pa e biaha si e bai studia i e bin ku resultado. E tata di, Esei bo ke? Ok. E tata a bole dun'é 27 miyon dòler p'e bai. Despues un tres aña e yu a bin bèk, tremendo, el a studia, el a haña un grado, diploma, bul, etcetera, etcetera. Felis. E tata a rekompens'é aun mas ku sierto benefisionan i bienesnan. A resultá ku aña pasá, dos aña pasá, m'a bai Sierra Leone, m'a bin komprendé ku mi amigu bon a fayesé. I ta problema masha grandi mes tin pasobra e homber tin propiedad cu su yunan mes no sa cu ta di dje. Dus a bin un co un gedoe esun yu mayor di dje ta busca mi el a tende cu mi tey ta busca mi loco loco pa mi haci e rep mi no ta notaris mi no dus eigenlijk Jammer si, pero m'a distanciá mi mes un tiki for di e e famia ei, pasobra mi ta maginá mi ku si ta asina te awe lo mi ta na Sierra Leone pegá. Lo mi ta pasa masha masha bon mes, pero lo mi no por a bin bèk. Lo bo no lo bo no ta akinan den programa Awor aki sigur ku no. Lo mi por ta skuch'é si. Na Sierra Leone basta e situacionnan permiti pero dus esey enkel pa ilustra y pa papia un tiki over di e ya mi yam'e predica numa di e e persona Lisette cu a trece e e charla y maña masha masha interesante si y el a haci mi corda. Sierra Leone mes ku kuawa ora ki atrobe numa ayera mi no a bisa nada ma lag'e e shon kaba su kos si no por ta ainda nos ta papia i mi ta kere ku e punto ta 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 duidelijk e ta kla bèrdat si bos di pueblo ta bos di Dios mi amigu bon Ki mishibu ta bai riba bo mes, bai hasi lokual ku bo ke, anto bin bèk bo no ta na mi kuenti rason komo bo mayor. Korekto. Kon bo ta hinka e kos ei den bo kabes? Bo tin ku gewoon promé ku bo hasi, maginá bo e situashon ku bo bo mayornan a manda bo bai tienda bai hasi un un tarea. Bai hasi un kos. Ok, ban bisa ku no ta tin tal produkto i bo a pensa un tiki, bo di no, pero tal produkto no tin, pero esaki ta hasi mesun trabou, e ta sirbi mi mayornan. Ban bisa un kos, bo bo mayornan a manda bo bai kumpra Tide, por ehempel. Tide. Anto bo a bin ku fap. Bo a bin ku fap. E ta hasi e mesun trabou, por ta kua kalidat etcetera nan ta varia, pero en basikamente e intenshon tabata bon pa bo trese un kos igual òf paresido na dje. Korekto. Bèrdat? Dus mi no ta kere e mayor lo tuma bo na malu si bo a Tuma inisiativa propio di bisa ok no tin tijd pero mi ta bin ku fap. Ok fine e no no rabia ku bo por ta e tijd ta mas barata ku e fap of visa versa pero en todo kaso e intenshon tabata bon. Pero si bo bai Ba bai kumpra un bleki di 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 premio chines, anto ba kumpra lokual ku bo haña ta bon sin trese lokual ku bo mayornan a pidi bo, si bo tin un problema. I ta depende di Dios si pa su misericordia e ta perdona bo of e ta bisa bo ok ba hasi tal kos fine. E no ta bisa bo nada, pero e ta castiga bo na eleccion. Bo no ta bay gana eleccion mas. Mi no sa. Dus, sea man, sea baliente y bisa, tende, mi a bay haci tal cos, mi no a logra, nan a obliga mi, whatever, Pa mi hasi tal kos, anto nos komo Dios lo kastigá esun ku a bute e obligashon ei riba bo. Pasobra nos huntu, i esei tambe nos a papia di dje den un par di programa, tende, si tin e union di un pueblo, no tin forsa, no tin poder ku por. kibra e union ei i e forsa ei no ta un kos pa bo hasi wega kuné. I niun nashon, niun forsa, niun ehérsito lo no tribi di bai kontra di e forsa ei, e union ei, pasobra kos ta pasa nan. Bèrdat? I einan nos ta, einan nos ke bai, einan nos ke yega. Si nos ta papia di plannan, esei ta e plannan ku nos tin, pero nos tin ku hasié huntu sí. E ta kondishoná na hasiele huntu òf no hasi nada. Laga kos bai manera e ta bai, nos lo bai kaminda nos lo tin ku bai, pero mi no ta kere ku esei ta boluntat di Dios. Dios a duna nos un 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 mandato no, un rikesa pa nos usa pa nos. No pa otro hende bin hòrt'é paso kos tin pasa nan tambe. Bèrdat? Bo bin hòrta un kos ku no ta di bo, nan gara bo, mi amigu, bo tin un problema serio. Bo no ta bai benefisiá ni probechá di dje nunka. Bèrdat? Bo pais ta bai haña konsekuensianan, sufri konsekuensianan Ku bo ta i puntra bo mes dikon bo no ta kòrda ku bo a hòrta òf kue un kos ku no ta di bo. Bèrdat? Dus, mihó kos bo hasi, hala atras. Hala atras, stòp di mete den nos asuntunan interno, bemoeien met je eigen zaken, ja, laat ons met rust, laten we maar ploeteren en doen en laten wat wij hier goed vinden. Wat voor ons goed is, niet voor jullie. Ja, je hebt hier niks te vertellen. Hoor, zuiver, zuiver. Anto, mi ke, mi ke duna e moral kaminda no mester tin miedu pa arepentí i pidi pordon. Pordon tampoko. No mester tin miedu, pasobra e ora bo sa ku bo hasi kos malu, awor bo ta skonde. Bin dilanti, bin papia i arepentí. Pidi pordon. Sorry ma si malu. Korekto. Laga pueblo paso Moises tambe a a a bisa ok ma si malu sorry. Dios di kune ok no problem pero bo no ta drenta. Korekto. El haña su kastigu. El haña su kastigu. Esei ta pone mi kòrda tambe mi tabata den un partido anto prome ku elekshon a bisa nos no a hasi loke nos a primintí pueblo. Ban pidi pordon na pueblo y cambia nos cara pa nos por logra. E zundra cu m'a haña a pone cu m'a hala kita, m'a kita for di e partido ey. Y kico a sosode? Cero asiento. Pues e castigo a bini automaticamente e ora ey. Anto e otro parti cu bo a trece cu pa haci un cambio pero riba e mesun nivel, Ami ta gosa e persona ei, mi ta gosa e mucha e ora ei ku el a tuma un inisiativa pa hasi algu bon, tresiendo un kos ku ta paresido, un kos ku ta riba e mesun nivel. No ku e mester bai hasi algu otro for di su mes pensamentu òf for di su mes desishon. E tin ku bin bèk bin duna feedback. Of pidi e hendenan ku e ta negoshando kuné, warda pa mi bai bèk, duna feedback, hasi e kambionan ku mester wòrdu hasí, tuma e desishon ku pueblo a dun'é, e tata a dun'é, pa bai bèk atrobe. Anto ora nos ta kanando riba e kaminda korekto. Pero si nos hasi kos riba nos mes, anto kere ku nos ta get away with it, E no ta sosodé. Pues en bèrdat e hopi bon ehèmpel ku bo duna Romeo, ku en bèrdat asina. I ta esei ta pensamentu ku nos tin, nos ta kana kuné, nos ta papia riba dje i ta esei nos ke hasi tambe. Loke ta den nos kurason ta esei nos ke hasi. Nos ke mustra ku nos mester ta habrí pa otro, nos mester ta onesto ku otro, nos mester ta uní ku otro. Un bia mas nos ta bin bèk riba e parti ei. Anto e otro punto ku mi ker a trese dilanti ta ku si bo ta kere ku bo ta den un zona konfortabel, Pero bo ta kritiká, bo ta maldishoná, bo ta odia, bo ta envidiá, bo ta dal bèk ki ora ku bo haña chèns. Anto eri bo ta leu for di e zona di komfortabilidat di pas. Pues, ban stòp di kritiká otro. Manera awor ki nos tin e ehèmpel ku nos por duna, bo tabata den koalishon, bo no a hasi loke bo mester a hasi. Awor bo ta den oposishon, awor bo ta kritiká esun ku ta den koalishon. Awor pakiko mester hasi e kosnan ei? Pakiko nos tin ku bringa ku otro? Ban sinta huntu, ban traha ku otro pa nos por logra un pais na òrdu. Ke men si nos tin 21 parlamentario, e 21 parlamentarionan tur mester ta huntu i no ta bringando ku otro pa wishy-washy, pa pa kiko ku ta. No! Nos mester sinta huntu, bai bek pueblo, laga pueblo partisipá pa yega na desishon, anto ora nos ta kana riba e desishonnan ei. Pero no hasi manera ta abo ta disidí pa e pueblo, pasobra e pueblo ta riba bo. E pueblo a pone bo einan. Abo ta representante, pero abo tin ku bin bek pa duna feedback pa nos por bai dilanti. Hugo Lopez ba bisa e palabra mágiko. Representante, representá, bo ta representá nos komo bo pueblo. Nos komo pueblo, bèrdat? Bo ta representá nos. Un representante no por bai buska òf bende un produkto ku su doño di trabou no a mand'é buska òf hasi. Bèrdat? Dus e tema ei ta un tema sumamente interesante, e no ta kompliká, e ta fásil, simpel pa komprondé. Bèrdat? Dus esei wak henter nos struktura di gobernashon ta basá riba dos kos. Oposishon i koalishon. Pakiko? Ta un gobièrnu tin tòg? Pakiko mester tin un oposishon i un koalishon? Esun ta bringa kontra e pueblo, e otro ta bringa pa e pueblo òf vise-vèrsa? No. Ta un gobernashon mester tin i no mester tin oposishon ni koalishon. Ta un gobièrnu tin. Ta un opdrachtgever tin ku ta bo pueblo, anto bo ta hasi lokual ku bo pueblo bisa bo hasi. Period. No por tin oposishon ni koalishon. Pakiko? Esun oposishon ta bringa kontra e pueblo, anto e koalishon ta pa e pueblo òf visa versa? No. Ta un gobièrnu mester tin pasobra ta un pueblo di Kòrsou tin. Period. Korekto. E ma cuminda tin pariente. Hugo Lopez, con ta? Esey ta mi yu. Hugo Lopez, bon nochi. Danki pa bo sintonia. Gilbert Espacia, tambe. Con ta? Ba, ba, ba cay laat awe. Pero bo t'ey. Danki pa bo sintonia tambe. Si, ke men ta esey ta e union cu nos ta papiando riba dje, e participacion cu pueblo mester duna, anto ta hunto nos tin cu hacié. No laga pa otronan hasi pa nos kaminda nos mes mester por hasi. Trobe, nos mester hasi, nos mester ta bas den nos mes kas. Nos mester ta uní. Pa tur desishon ku kai nos ta presente, nos nos sa di dje. Anto p'esei, p'esei nos ta papia tur bia, tur ora bai riba power to the people, power for the people. Poder den man di pueblo, poder di pueblo. Anto pueblo ta disidí riba esei i manera Romeo bisa, pueblo ta pone su representantenan pa hasi, pasobra pueblo, tur henter pueblo no por bai Merka, no por bai Venezuela, no por bai niun kaminda pa hasi, ta p'esei ta buskando par e representante pa bai. Pero e representantenan aki mester hasi loke pueblo a bis'é pa bai hasi, nada otro. I mi tambe a eksperensiá e parti ei. Mi tambe tabata den sindikato ken ora bo ta representá bo miembronan bo por hasi loke abo ke. Huntu ora nos yega na e desishon nos ta bai nos ta hasi e nos ta tuma nos ta bai ku e desishon pa nos por bringa pa e e e e miembronan. Anto ta esei nos tin ku hasi. Den pueblo tambe. Den tur kos ku nos hasi. Asta ora nos ta bibando den nos mes kas. Den nos mes kas. No tin diktadura, no mester tin diktadura, pero huntu nos mester por sa kiko ta pasando den kas i tumando e desishon huntu pa nos por sigui bai. E tata por tuma desishon, sí, pero e ta partisipá esei ku e yunan, ku e kasá. Anto huntu nos bisa, hey, esaki ta e kosnan bon pa nos kas, esaki nos ta para p'e. I si nos tur hasi esei den nos mes kas, Ora nos sali pafó den trabou, na skol, unda ku nos ta, nos sa ki desishon nos tin ku tuma pasobra nos a siña e parti di rèspèt, nos a siña e parti di obedensia, nos a siña e parti di union i tur e kosnan ei ta hunga un ròl den un pais tambe, meskos ku na kas. Maginá bo ku E mayornan ta dje democratico ey cu nan ta bisa cu tende ban sinta hunto nos ta plania un vakantie caminda nos ta bay. Bon, famia sinta hunto, esun cu ke bay Boneiru, e otro ke bay Aruba, Esun ke bai Colombia y e otro ke bai Hulanda. Final de la cuenta bo sa unda tur hende ta bai? Nunca minda. Nan ta keda aki. Final de la cuenta nun hende no ta bai niun caminda. Paso no tin union, no tin Consensus, no tin un direccion cu ok, mi ta cede mi gana di bay Boneiru, mi ta cede mi gana di bay Aruba, mi ta cede mi gana di bay Colombia, nos ta bay, no, nos ta bay Hulanda, nos ta bay Merca, of nos ta bay otro caminda cu no ta Hulanda. Nadie bai buska. Pasobra era abri Hulanda, no? No, no gusta Hulanda. Ah, ok. No, bon gusta. Si, si, esei ta bon, esei ta bon. Bo no gusta Hulanda. No, nadie bai, nadie bai Mi prefera bai Merca ku Hulanda. No ku mi ta kontra di e hendenan. Mi ta prefera bai Alaska i no Hulanda. Si, si. Berdad? Dus, pero Ya, dis pa e ilustrashon di kiko ta union. Ora nos ta desuní, oposishon i koalishon, nos no ta bai nunka minda. That's it. Korekto, korekto. Hopi bon, hopi bon. Ken akinan nos ta atrobe e union ku ta hasi forsa. Manera Romeo trese. Kada un ke bai un kaminda, anto nos tin ku sinta huntu anto plania kon nos ta yega na e diferente lugánan. Kon nos ta yega, kua nos ta bai. Anto esei ta dependé tambe di e ekonomia ku nos tin, e e e finansas ku nos tin. Kon nos ta logra yega sosialmente, ken ta trese, ken ta kon nos bisa partisipá ku kiko. Anto huntu nos ta logra yega pa bai e kaminda ku nos tur lo por bai. Anto e no mester ta ku ta nos no tin sèn pero nos ke bai Rusia. N ta bai, N ta bai. Si bo tin sufisiente sèn pa bai Boneiru, ta Boneiru tin ku bai. Ta esei ta kos, bo no por bai ku sèn ku bo tin pa Boneiru bai Rusia, e e ta bai. I si nuene no ke bai Boneiru, E keda kas. Anteori nos no ta bai. Nos ta bai ta, Nos ta keda korekto. Nos ta keda aki, korekto. Nun hende no ta bai Korekto. nun kaminda. Korekto. Pasobra ta huntu nos tin ku bai tur kaminda. Korekto. E, e parti di union aki ta hopi bon. Mi ta spera, mi ta konfia ku nos a komprondé e puntonan ku nos a trese dilanti i tin hopi mas punto ku por trese dilanti riba e partinan aki. Awor nos ta trese un parti, un par. Anto esei nos ta papiando den plenchi. Nos por trese tur e puntonan aki, profundisá den nan, wak kua ta mas faktibel Anto para tras di esun ku ta faktibel pa nos, a base di nos nivel, a base di nos pensamentu, a base di tur e kosnan ku ta hunga un ròl pa nos por logra esei. Awor nos ta papiando den plenchi, nos tempu ta yegando, nos ta papiando den plenchi ke djasabra awor nos ta kuminsá den plenchi na Marshe Brievengat. No, nos ta kuminsá. Plenchi No, den plenchi no, nos ta kuminsá den, sigui. no, nos ta kuminsá den plenchi, nos ta kuminsá na Marshe Brievengat. Anto, den plenchi nos ta bai Marshe Brievengat djasabra awor i nos a pensa riba e proyekto di papiamentu. Anto pakiko papiamentu? Papiamentu ta un idioma ku ta di nos i nos tin ku respet'é. Esei ta na promé lugá. Nos mester respetá loke ta di nos. Anto awor, e e e idioma papiamentu ku nos tin, e mester bira un unifikashon di pueblo. Ora nos papia riba esaki nos bisa unifikashon di pueblo, ku e nos tur mester tin nos nanishi den e mesun direkshon, ku en tur hende mester sa kon nos idioma ta, kon e ta, kiko ta kome i bebe di nos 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 idioma i tur kos pa nos tin e mesun pensamentu riba e mesun idioma ku nos tin. Nos mester tin komprondementu pa un i tur. Nos tur mester por komprondé e papiamentu ei. No ku un ta skibi kas ku K, anto e otro ta skibi kas ku C. Anto era nos ta brua tur hende, nos ta brua nos mes. Anto p'esei nos mester tin komprondementu riba e parti ei. Nos mester por fortalesé e relashon di pueblo usando nos idioma. Esei ta un dje puntonan hopi kardinal den e rèspèt di nos idioma. Nos mester por kompartí e mesun pensamentu den e mesun idioma. Esei tambe ta un parti di rèspèt di e idioma ku nos tin, ku ta di nos. Anto si ta di nos e ta, nos tin ku hasi pa e ta ariba, riba un nivel haltu. Den gobernashon a papia riba papiamentu. A diskutí riba fonológiko, etimológiko, pero ora a yega na e punto kardinal pa tuma desishon, e desishon a keda blou blou, el a keda ta zweet. Pasobra sierto periodista a bisa, Ami ta skibí e manera ami ta haña ta bon, ami ta hasié, ami, niun hende por bisa ami nada. Anto yora nos a kega divishon atrobe. Desunion atrobe den nos pueblo. Anto nos gobierno ta tin miedu pa tuma e desishon pa bisa kiko eigenlik e mester ta. Alafin a tuma e posishon di fonologiko, e parti fonologiko di nos ortografia pa nos por kana kuné. I ta esei nos a keda para riba dje ketu bai, pero e desishon ku mester a ku mester a tuma no a tuma den den konseho òf den bestuurskolege e tempu ya. Awor aki nos tin ku bai para riba ku nos mester uni tambe den nos papiamentu pa nos por logra e unifikashon di papiamentu den nos pueblo Pa en bèrdat nos hasi e loke nos tin ku hasi ku papiamentu, ku en unifiká nos pueblo, komprondementu pa nos tur i e e fortalesa di e relashon ku nos mester tin pa ku otro papiando, usando nos papiamentu, kaminda nos por kompartí e mesun mesun pensamentu. Ora bo wak riba Facebook. E kosnan ku nan ta skibi e e ta p'esei nos tin ku siña. Hugo Lopez, Hugo Lopez, mi tin un pregunta pa bo. Un mion dòler ta hopi sèn? Un mion dòler? Òf un mion florin, laga nos papia di florin. E ta hopi sèn? Relativamente, e depende. E ta relativamente hopi sèn. Un sèn ta hopi sèn? Un sèn? Bon, si bo no tin mas, un sèn ta hopi. Ok, ok. Pero ora bo kompará unu, un sèn ku un, un mion, un mion florin, en bèrdat un mion florin ta mas. Ta hopi. Bo, bo tin, bo tin un mion florin, pero bo falta net e sèn pa bo yega e esun mion florin. E ta hopi? E ta hopi? E no ta ni konta. Pero esun mion florin ei ta kuminsá na e mesun sèn. Na e mesun sèn, korekto. E un miyon florin ei ta kuminsá na un sèn. Dus bo no tine, bo no por yega un miyon nunka. Nunka, korekto. I si bo falta un sèn, bo no por bisa mi tin un miyon pasobra bo falta esun sèn. Sa, sa, korekto. Dus manera bo a bisa ora ei bèrdat ta relevante. Relevansia, bèrdat? I mes relevante ta kada un di nos. Korekto. Si nos falta un hende, nos no por bisa ku e pueblo ta uní. Oké, demokrasia ta duna ku si esun hende no ta hasi diferensia, nos ta ke e nanishinan den mesun direkshon, pero si nos no tin por lo ménos un hende ku ta mira e kosnan den mesun direkshon, anteori nos no ta yega nunka. Dus e relevansia mi kier a por ta ilustrá. E no ta kompliká, e ta simpel. E ta simpel, e ta simpel. E manera bo splik'é en bèrdat asina ta. Komprendé? Ken awor nos esei ta e parti filosófiko ku nos a trese dilanti, pero e intenshon ta pa nos kuminsá na nos ortografia pa nos sa kiko e ortografia ta komi i bebe, pa nos siña e parti ei i pa nos haña un tiki huiswerk tambe pa nos por sa kon nos ta skibi. Meneer di skol por fin. Meneer di skol por fin. Si, kon nos ta skibi e palabranan pa nos tur sa asina ki nos tur mester skibi e palabranan. Kon papia tambe. Hopi bia ami tabata papia riba nos mester papiele of nos mester subiele. Anto na na nan a Le? nan a Subiele? bisa mi subiele. No, No, e le subie. no ta konta. Subie. E mester ta subie. Anto m'a m'a paga tene mi di bèrdat e tin rason. Anto m'a kambia m'a kambia e subiele den subie. Lagele, lagele, Sí, no, cargele no, lage. carge, correcto. Ke men, um, nos tur mester ta huntu pa nos por siña e kosnan aki. Pero e, e, e le su tras, E, e ta e por tin un splikashon si, Sí. dikon pasobra e influensia latino. No, no latino so, hulandes tambe. Hulandes tambe. Sí, sí, tambe ta duna e parti ei ku nos tin ku e Bo sa, le aden. bo sa kiko, bo konosé piská grastelchi? Sí. Bo sa dikon e yama grastelchi? No? No. Pasobra e tin un geel staartje, grastelchi. Ah, sí, sí, m'a konosé. Geel staartje, grastelchi, nos di e bestia ki yama un grastelchi, ku ta derivá for di geel staartje. Ok, E ok. kos ei a pasa mi un biaha piskando, un por sierto un meneer hulandes por na, wat is die vis? Mi di kuné, deze? E di ku mi si, mi mi di kuné, wel, wat is opvallend? E di ku mi heeft een mooie gele staart. Mi di kuné, hij heet grasteltje, daarom. Sí, sí, sí. Omdat die zo'n mooie geel, e di ku mi hoe? Mi di kuné, grasteltje. Is afgeleid van het Nederlands Sí, sí. geel staartje. Aha, sí, sí. Ahora el a tende e, Ja. e di, oh, wat leuk, Kiko, Ja. Kiko. Ja. Kun je die vis eten? Meneer, daarom ligt hij hier. Hopi Anders was hij terug in het water. Perfecto. Ken tur, maar tur e kosnan ei mester bini bek pa nos inderdaad sa pakiko e, e palabranan ei ta yama dje forma ei i for di unda nan a bin. No, na Esei bin. ta sigur. Ken esei tambe lo ta parti, dus e, e for, kon papia, esei tambe lo tin eh, su I nos tin ku siña balorá nos nos idioma korekto. pasobra nos idioma no ta un dialekto, e no ta un Korekto. No, mengelmoes di, no, no. e ta un idioma. Sí, korekto. Probá Sí, ku ta un idioma sí. ku su mes reglanan. I nos tin un dikshonario riba dje, ke men e ta un idioma. I pa kolmo, pa kolmo, na Merka, na Hulanda, na universidat nan ta duna lès di papiamentu. Nan tin, nan tin, nan tin un, kon ta bisa, kon kon ta yama e kos ei? Un vak. No, no vak, no vak. Na universidat nan ta yam'é. College. Nan ta yam'é un, kon ta yam'é otro bes? Curriculum. Komo di? Curriculum. Stul. No, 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 no ta stul. Pero ya, no ta problema. Pero nan tin e estudio ku di papiamentu. I esei nos tin ku nos mester ta honrá di e parti ei. Nos mester ta orguyoso di e parti ei ku nos tin un papiamentu ku en bèrdat Ta ta rònt rekonosé. mundu. Rekonosé. Na Cabo Verde nan ta papia papiamentu. Papiamentu, si. Dia ku mi a bai Brazil mi ta papia papiamentu nan ta komprendé mi. Nan ta komprendé. Ke men tur e kosnan ei nos mester ta orguyoso di nos idioma i nos mester respetá e idioma ku nos tin. Huntu ku e partinan aki nos tin tambe e formashon síviko. E formashon síviko, e konsientisashon kaminda e interakshon partisipativo lo mester ta den. Bo, bo sa. Gilbert ta bisa el a siña algu, nan a siña algu mas. Bon, bo sa, ok, la mi purba, mi no ta meneer di skol ni nada, pero mi tin un amigu norweji, berdad? I mi tin e hobby di siña idiomanan, i mi sa puntr'é, of tabata puntr'é paso el a fayesé, Puntr'é tende, kon bo ta bisa tal kos na nos? E ta bisa mi, Ok, tal kos. I bo sa ki ta ki ta riparabel? Ku nos ta bisa na hulandes, ban un ratu hulandes, no ta gusta, pero metselaar, metselaar. Bo sa kon ta bisa metselaar na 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 Noors? Murer. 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 E ta hasi e mur. Murer. Esei ta metselaar na Noors. Esnan ku no ta sa, nan sa Nan awe. sa awor tambe. Un murer, un Norwegie ta bisa bo murer ta un metselaar. Asina tin hopi palabra ku si bo wak bon e ta deriva. Rond mundu bo ta mira ku tur e palabranan tin. Na mi na bo un kos un tiki mas agradabel pa mi. Afrikano. Hey. Tende. Nos tin fulani, fula. Kiko ta, ne, si e pregunta. No ta nada. Bo ta bai siña hopi lia. Suker. Mi papia di suker. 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 Ki bo ta skucha? Suku. Suku. Bo sa kiko ta signifiká suker? Pueblo. Na Fulani, suker de Curaçao. Pueblo di Kòrsou. Suker, ke men di. Tamara, super ku P? No, no, suker. Suker, si. Suker. Ok. Suker, ke men e ta sona manera suku. Si. Ke men di nan ke kompará e pueblo komo suku. Komo suku. Dushi. Un pueblo dushi. Dushi, si. E pueblo dushi di Kòrsou. E. Mester por para riba su mes pia. E pueblo dushi di Kòrsou mester por uni. Uni forsa pa nos por drecha nos Kòrsou. Ke diferente. Nan tin un kantika, e ta bisa asina aki, Un jarama suker de la Guinea. Nan ta saluda e pueblo di Guinea. Un jarama ta Aworati nos a kuminsá bisa ku afrikanonan tin e bon kustumber di kumindá, sigui kumindá. Un djarama ta kumindamentu. Ke men di meinta a ta un djarama. Un djarama bui, nan ta keda kumindá bo asina ketu bai. Un djarama ke nifiká. Eigenlijk e ta nifiká danki. Dus e afrikano ei ta yama bo danki pa bo ta aksept'é den bo presensia. E mandingo tambe meskos anike. Anike, bo sa, leuk pa papia over di dje paso nos tin un palabra ta bisa niki pa bo. Bo konosé e palabra ei? Niki. Niki pa bo. Pero e palabra original ta mandingo, nike. Nike ta danki. Dus eigenlijk niki pa bo ta significa thanks but no thanks. Niki pa bo. Nos ta papia hopi kos sin sa e origen. Kiko ta nifica. Pakiko ta bisa niki pa bo. No. Dus anike ke nifica danki. Ta duna bo un kofi nike. Anike. Pero e mesun anike ei nan ta us'é di kuminda. Anike, anike ta danki, danki pa bo ta akseptá mi den bo presensia. Dus asina nos ta mira relevansia. Dus murer na Norway ta metsela, un djarama ta danki i anik un djarama ta danki na fula. Na fulani y nos pasa e fulani dus leuk pa nos siña fula y anike anike ta mandingo tambe ta nifica danki. Anto nos tin otro palabra cu nos a usa siman pasa, Ubuntu. Ubuntu. Ubuntu ta union. Union. Union, si. Mas mas bien ta para pa union, pero e ta general. Si. Ey, nos tin cu caba. Ke men huntu ku e ortografia i kon papia e formashon síviko òf e konsientisashon ku nos ke papia riba dje kaminda e interakshon partisipativo mester hunga un ròl den esaki pa en bèrdat nos por uni nos pueblo, uni nos mes. Mi ke na bo un lastu. Butata. Komo e? Butata. Ki bo ta tende? Bu tata. Bu tata. Bo, bo ta tende e bu ta. Bu tata, ki bo ta tende? Bu ta, bu ta aki. Batata. Batata? Si, na limba. Limba ta bisa bu tata. Batata. Unda nos a saka batata? Mi sa. Pero na limba batata ta butata. Hm? Mi ta na bo Maracá. Maracá ta hopi seka ku Swahili. Mesko ku Hulandes ku ku Aleman ta zona meskos. Abo no. Bo ta tende abo no. No, e ke nifiká e no ta bon. Dus bo ta mira nos papiamentu, dus tabata relativamente simpel pa mi siña e diferente idiomanan i mi ta haña leuk ku Maracá ta bisa, Abo no, mi ta tende Maracá, abo no, abo no, abo no, ki ta nifiká abo no? E no ta bon. No ta abo no, no, e no ta bon. E no ta bon. Unia ACL Curaçao, bo nochi, danki pa bo sintonia. Si, ken banda di e partinan aki, of t'esaki nos ke trese den e den plenchi na Marshe Brievengat djasabra awor pa mitar di unu. Mitar di unu pa mitar di dos nos t'ei pa tur e partinan aki nos por trese. Nos tin ku kòrda, nos ta bai bou di overdekte, nos ta manera den aire libre. Si nos no tin un lugá pa nos por hasiele ofisialmente, nos ta hasiele simpel. I nos ke pidi, si bo tin un stul, bo por trese bo stul, pero kòrda bon, pasobra tin banki, pero bo por trese bo stul. Pero e kos mas prinsipal, mas importante ta Bo schrift ku bo pen. Bo schrift ku bo pen ta hopi importante pasobra bo tin ku skibi. Bo tin ku hasi anotashon. Ami semper ta kanda ku mi pen i mi buki. E pen, ami ta bisa si mi no tin mi pen ta manera mi ta sunu. Pasobra mi mester tin mi pen huntu ku mi kada bia. Pasobra mi mester di dje pa hasi anotashon. Ken stu bo pen ku bo skreft, bo mester tine pa bo por hasi anotashon. E stul bo por trese tambe, por ta ku bo tin un mihó stul ku nos tin e bankinan einan. Pero si hopi hende, i nos haña hopi bon reakshon ku lo ku hende lo bini i nos lo aseptá tur hende. E pensamentu ta pa nos bai den tur bario. Ta den plenchi nos ta, tòg? Ke no den tur bario nos ta bai ku nos papiamentu i e parti síviko ku nos ke trese. Ora nos ta djasabra nos ta splika mas riba e partinan aki. Pues, huntu ku e stul, huntu ku e pèn ku skrift, loke loke nos ke nos a pone énfasis riba dje ta bon humor positivo pa bai dilanti. Huntu nos tin ku bai dilanti positivamente. Pues nos no ta bin pa kritiká otro òf ami sa mas, no, nos tur t'ei pa nos por bai dilanti huntu i pa nos por yuda otro den e partinan aki. Pues djasabra awor, dia tres di augustus, mitar di unu na bin trempan pa nos por kaba tambe e ora stipulá den marshe na Brievengat. Bo por bin mas trempan, bo ta haña chèns di kumpra berdura, bo ta kumpra mata, bo ta kumpra fruta, anto bo ta haña un preis hopi bon. Pa loke bo ta haña e preis ta mihó ku supermerkado. Propaganda, un tiki propaganda no pagá. Pero huntu ku abo nos ta bini aden. Nos ta bini aden, no keda leu. Bini pa nos por sinta huntu, planifiká pa nos por bai dilanti ku Kòrsou. Abo, ami, nos huntu. Ta p'esei nos ta papiando riba un era nobo pa Kòrsou huntu ku abo. Huntu ku abo. Pues, sea liber, nada di protokòl, simpel, nos ta sinta huntu i nos ta traha huntu pa nos por unifiká nos mes den nos idioma i den otro kosnan tambe ku nos ku ta nesesario den nos pueblo. Ku otro palabra, te djasabra ora nos ta den plenchi na Marshe Brievengat i despues nos ta papia kon nos ta yega den otro barionan, pero djasabra awor tres di augustus den plenchi na Marshe Brievengat. Anto otro siman djaweps nos ta bek den un era nobo pa Kòrsou huntu ku abo. Danki pa bosonan sintonia, danki pa esunnan ku a reakshoná, ku a yama i nos yama tur hende ku nos no no a mira, nos ta yama danki tambe pa nan sintonia i nos ta ferwagt, nos ta spera bosonan tur na Marshe di Brievengat. Kaminda nos lo ta den plenchi. Ku e pas di Señor keda ku kada un di boso. Romeo, danki tambe ku bo tabata huntu ku nos atrobe, ounke esei lo bira un kos outomátiko i atrobe mi ta kuminda bo. Pues, ku e pas di Señor sea ku kada un di nos i te djasabra den plenchi. I otro siman djaweps aki na Delta 92.7 FM. Ku e pas di Señor sea ku kada un di boso. Bai bai. E tempu i e ora a yega. Ban pa.